Jangan kada tahu di sandal guru. Ada nang manyipak sandal guru. Apalagi sawat di aruhan manumpahi pakai dengan upur. Bah, liir sandal guru. Bah, banyak kada, munnya urang tu kada baadab, dasar bujur pang, kada tahu di sandal guru pian. Jangan sampai sandal sidin dilincai urang. Apalagi tanahnya tanah latrit, tanah habang ngintu. Kasihan sandal guru. Batulau-tulau pakai nang tanah latrit. Barikit di sini wadah sidin, apalagi nang ari malam aruhan. Nang di luar ni manumpah gangan, babarang. Ya nang sandal guru liir tadi. Kana tumpahi nintu. Pangalaman tahu lah. Pangalaman. Mungkin orang kada bisa badadangar masalah tuan guru bacaramah nang kaya apa, ada pun orang alim kaya apa. Jadi datang tu sandal kita, kadang-kadang kita ni disipak urang sandal. Tuhuk mancari, ada nang samitir takipainya. Sandal saurang disipak buhannya tu nang wagil kaya itu kakanakan rajin. Basisipak turun pada aruhan. Tasipak sandal gurunya kada tahu. Kada badusa ai. Nang tumpahi urang gangan tu kada dua tiga kali, rancak. Karena numpah di palatar tu kan jarang ada tambahan rajin. Jadi tuan rumah pas-pasan buhannya manumpah nang minyaknya ngintu, ya kana sandal. Nah, kawa ai. Ini mengawal, behimat-himat, "Eh, buka jalan," jar. Mau maangkat katiak nang sini. "Eh, buka jalan." Guru di sini lah kepala. Ya Allah, guru tabuat di katiak saurang. Jakanya katiak bau harum masih mending. Ya Allah, jangan. Handak raum guru. Nah, aja sidin bejalan. Kasihan sidin lah. Kasihan, kasihan sidin. Jangan kaya itu kita. Nah, kita nih babisa-bisa kaya itu nah maharumi awak. Sama nang artinya handak baragap lawan guru kaya itu jua. Baharum-harum dulu nah, handak baragap tu. Handak baragap lawan sidin, jangan baragap nang awak imbah bajamur satangah hari. Baragap lawan sidin, kasihan sidin. Kasihan sidinnya kaya itu nah. Aku guru ai munnya sugih nah, pesantren ni kada kisah ai, sabulan tu paling kada 50 juta aku mambari. Sudah sugih manang, manang datang. Udah sugih langlam, dide urangnya cungul. Kena guru ai, munnya ulun tapilih jadi kapala baung, kapala patin, kapala tauman, kapala ini, kena pesantren ni kami bantu, manang, janji wara. Dede cungul urangnya, hilang burinik. Dede lagi, imbah duduk kanai gagutuk. Cungul ka pesantren, dede lagi. Bahari belum pemilihan bejanji hiih haja. Apa-apakah janji itu ini? Setinggi langit nang biru janji. Manis banar pandir, manis pada madu. Sakali nang hudah duduk, pahit pada empedu. Oh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para alim, para ulama, para asatidah, para talibin, talibat, rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, kembali pada hari ini kita bisa menyambung kajian kitab kita di dalam kitab Adabul Alim wal Muta'allim karangan Hadratus Syekh Kiai Hasyim Asy'ari. Sampailah kita pada halaman 39 lah, di baris yang kedua dari bawah. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. وإذا ناوله قلما ليكتب به فليمده قبل إعطائه إياه. وإذا ناوله, dan apabila si murid ingin menyerahkan, nawalahu, menyerahkan si murid akan gurunya, qalaman, pulpen, liyaktuba bihi, supaya sidin menulis lawan pulpen itu tadi, falyamuddahu, maka hendaklah ia mengulurkan tangannya, qabla i'taihi, sebelum memberikannya, iyyahu, kepadanya. Nah, tu adab murid lawan guru. Mun guru handak pulpen, si murid tadi nang maulurkan tangan maunjuk pulpennya. Jangan guru nang disuruh bapanjang tangan maambil. Jangan, si murid ini nang manyarahakan kaya itu. Nah, unjuk ulun guru pulpennya. Jangan guru nang bajangkau ka mija saurang. Luput nintu. Wa in wada'a baina yadaihi dawatan, dan jika, wa in, dan jika, wada'a, meletakkan oleh si murid, baina yadaihi, di antara hadapan gurunya, dawatan, akan tinta, tinta. Jangan salah maknai lagi, nah, cinta, meletakkan cinta di hadapan guru, luput. Meletakkan tinta. Faltakun maftuhatal ghita'i. Faltakun, maka hendaklah ia menjadikan maftuhatal ghita, terbuka tutupnya. Jadi bila handak maunjuk tinta lawan guru, jaka nang bacalap, tabuka dah tutupnya, nyaman guru tinggal mancalap haja lagi. Bahari pang lah. Wahini kada lagi pang kaya itu. Muhayya'atan lil kitabati minha, muhayya'atan, siap, lil kitabati minha, untuk menulis daripadanya. Wa idza nawalahu sikinan, wa idza, dan apabila, nawalahu, menyerahkan oleh si murid akan gurunya, sikinan, akan pisau. Si murid handak maunjuk pisau lawan guru, kayapa adabnya? Fala yusawwibu, maka tidaklah mengarahkan ia, ilaihi, kepada gurunya, syafrataha, akan tajamnya si pisau. Wala nisabaha, dan tidak pula gagangnya atau hulunya pisau. Wa yaduhu qabidatun, dan tangannya, bisa jua dibaca wa yadahu qabidatan, ala syafratihi, ala syafrati, lintah. Dan tangannya memegang atas tajamnya pisau itu, bal aradaha, akan tetapi membaliknya. Wa haddu syafratiha ila jihatihi, sedangkan batas nang landapnya itu menghadap kepada si murid. Qabidan ala tarfin nisabi, hal keadaannya menggenggam atas ujung gagang, mimma yalil fasla, daripada apa-apa yang kemudian ia memisah, ja'ilan nisabaha, menyerahkan gagangnya, ala yaminil akhidhi, atas tangan kanan si penerima. Jadi mun maunjuk pisau tu, jaka kaya pulpen ni leh, dede pang pisau leh. Kada usah gin, kawa aja memaham. Jangan maunjuk lawan guru nang lincipnya dihadapakan ke sidin. Nah, guru, jar, kaya handak manyuduk. Nah, itu kada baadab. Atau tabalik nang landapnya ngintu nah. Nang landapnya dihadapakan ke guru. Nah, luput jua. Tapi kita manyarahakan itu nang landapnya mahadap ka kita, nang tumpulnya dihadapakan ka guru. Kaya itu mah. Lalu kowe nyuruh guru menyembelih kena hari raya nih. Timbul kena maunjuk parang, mah guru, jar. Kaya urang handak menyuduk, kaya handak maancam guru. Nah, itu kada boleh itu, kada baadab ngarannya. Kawa aja tu mamaham. Wa in nawalahu sajjadatan, dan jika nawalahu, menyerahkan oleh si murid akan gurunya, sajjadatan, sajadah, yusalli alaiha, yang ia akan salat atas sajadah itu, nasyaraha awwalan, ia hamparkan mula-mula. Bila guru tu handak sumbahyang mamakai sajadah itu, amparakan badahulu. Jangan guru nang membuka sajadah tu, luput. Tahu dah waktu juhur ni baimaman di musala. Guru nang pacang maimami, nang pasahapan guru tu sudah dibukakan. Kaya itu adabnya. Ini kada guru nang membuka. Muka saurang guru, nang parah lagi tu guru nang membukai hambal. Nang sajurut berapa baris ngintu hambal di musala atau di masjid. Tadahulu guru datang pada murid. Guru nang membukai, bah, taambil tugas kaum guru. Sian guru kaya itu, jangan. Tu muridnya nang salah, muridnya nang kada baadab ngarannya. Wal adabu, dan bermula adabnya, ay yafrisyaha, bahwa ia menghamparkan akan sajadah itu, huwa inda qasdi dzalika, yang mana artinya ia bermaksud dengan yang demikian itu, diamparakan karena guru ni handak sumbahyang, diamparakan sajadah sidin. Wala yajlisu bihadrati syaikhi, dan tidaklah si murid itu duduk di hadapan gurunya, ala sajjadatin, atas sajadah, wala yusalli alaiha, dan tidak pula salat di atas sajadahnya guru, illa, kecuali, idza kanal makanu, apabila adalah tempat itu, ghaira tahirin, kada suci, au yahtaju ilaiha li'udhrin, atau ia berhajat kepada sajadah itu karena ada uzur. Bila itu sajadah digunakan gasan si guru, maka adabnya anak murid kada boleh memakai sajadah guru. Itu sudah ada peruntukannya. Nah, ini sama kiasannya. Kursi guru kada boleh diduduki oleh murid. Sajadah guru kada boleh dipakai oleh murid. Kada boleh. Itu kada beadab. Kecuali, kecuali. Pengecualiannya ada dua. Satu, karena memang tempat lain kada suci. Banyak ai sajadah, tapi hirai hayam berataan. Misal, jadi hayam tu sakit parut, maucir behira, prek, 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 prek. Habis sajadah guru ja nang kada dihirainya. Tu ngarannya tapaksa sumbahyang di sajadah guru. Kada apa-apa ngintu. Kada apa-apa. Atau karena memang ada hajat daripada uzur, ada uzur artinya kada kawa kada, harus tapakai sajadah guru, kada apa-apa ai. Kada apa-apa nintu. Amun kadada uzur, sajadah lain ada, tapi dasar handak mamakai ampun guru haja. Nah, tu kada baadab. Kada baadab jar sidin. Wa idza qama syaikhu, dan apabila badiri oleh gurunya, badaral qaumu, bersegera oleh jamaah, ila akhdhis sajjadati, kepada mengambil itu sajadah, wa ilal akhdhi, dan kepada mengambil biyadihi, dengan tangannya, au adudihi, atau dengan lengannya. Inihtaja ilaihi, jika ia berhajat kepadanya. Jadi munnya guru tu sudah tuntung di pasahapan, sidin handak badiri, si jamaah atau si murid ini balakas badiri jua. Maapa balakas badiri? Siap-siap maangkatakan sajadah paguruan tu tadi. Biasa aja kalau kita melihat di kubah wadah ayah, biasa kita melihat. Nah, wadah ayah guru kubah. Nah, bilanya sudah handak sumbahyangan, tuntung ayah pangajian. Nah, bubuhan murid sidin langsung maamparakan sajadah ayah. Kena bila ayah sudah batuntung tu langsung bluk ditutup. Itu memang adab murid tu seperti itu. Jadi bila guru tu sudah berangkat, sudah berdiri, murid langsung menutupiakan sajadah sidin. Nah, itu. Wa ila taqdimi na'lihi, dan kepada mendahulukan sandalnya guru, illam yasyukka dzalika ala syaikhi, jikalau tidak menyulitkan yang demikian itu atas guru. Nang sandal guru nih disiapakan badahulu, sandal guru jangan sampai apalagi tasipak-sipak, makinnya ai kada baadab ngarannya. Tahu ja pada ngintu sandal sidin, amanakan badahulu, posisiakan badahulu. Oh, ini sandal guru, putarakan badahulu. Sakira sidin tuntung sembahyang atau tuntung pangajian atau tuntung acara, tinggal mamuruk, masukakan, marasuk batis kanan lawan batis kiri sidin. Itu adab. Jangan kada tahu di sandal guru. Ada nang manyipak sandal guru. Apalagi sawat di aruhan manumpahi pakai gangan upur. Bah, liir sandal guru. Bah, banyak kada, munnya urang tu kada baadab dasar bujur pang, kada tahu di sandal guru pian. Jaka kita nang manuntut-nuntut kaya ini nah, kita diam di kampung lalu handak baacaraan, maundang tuan guru baca manakib kah, baca doa kah, tahu pada sandal sidin, amanakan badahulu. Kaitu. Jangan sampai sandal sidin dilincai urang, apalagi tanahnya tanah latrit, tanah habang ngintu. Kasihan sandal guru. Batulau-tulau pakai nang tanah latrit. Barikit di sini wadah sidin, apalagi nang ari malam aruhan, nang di luar ni manumpah gangan, babarang. Ya nang sandal guru liir tadi. Karena tumpahi nintu. Pengalaman tahu lah. Pengalaman. Ya, maklum lah, maklum. Artinya urang kampung nang kita datangi itu urang kada mangarti adab. Mungkin urang kada bisa badadangar masalah tuan guru bacaramah nang kaya apa, adab pun urang alim kaya apa. Jadi datang tu sandal kita, kadang-kadang kita ni disipak urang sandal. Tuhuk mancari, ada nang samitir takipainya. Sandal saurang disipak buhannya tu nang wagil kaya itu kakanakan rajin. Basisipak turun pada aruhan. Tasipak sandal gurunya kada tahu. Kada badusa ai. Nang tumpahi urang gangan tu kada dua tiga kali, rancak. Karena numpah di palatar tu kan jarang ada tambahan rajin. Jadi tuan rumah pas-pasan buhannya manumpah nang minyaknya ngintu, ya kana sandal. Nah kawa ai. Maklum aja dah. Bulik liir ai. Tuhuk napasi sandal. Bahari, kisah bahari lah. Kisah bahari. Mun wahini diwani lagi ah loko. Kadada lagi ah loko urang manyipak. Nah, kecuali dasar urang kada tahu kaytu nah. Itu tugas anak murid ngintu atau nang mairingi sidin, nang samobil lawan sidin, ada hadam nang maumpati, mana sandal guru diamanakan. Kaya itu kalau perlu membawa tas langsung, membawa karpetnya langsung. Tu hadamnya Abah Guru Danau tu kaya itu. Siapa ngarannya itulah, hadam Abah Guru Danau tu. Kamana Abah Guru tulak, inya tugas buting ja maamanakan sandal Guru Danau. Bila guru datang, sandal tu sudah dah, guru macul sandal di tangannya, buatnya ke dalam tas. Inya batas, dalam tasnya tu ada karpetnya ada jua. Jadi bila guru handak datang, karpet tu diamparnya dah. Diandak guru sandal, masukakannya sandal wan karpet dalam tasnya. Kena bila ampihan, amparnya pulang. Ada sapisial, saikung. Kamana guru tulak, umpat tarus tu. Kamana kah, kamana kah, umpat tarus. Karena membawa sandal sidin. En, untung banar tu. Sandal tu kada gagampangan, saikungan awak guru disandang oleh sandal. Jadi taharat sandal pada kupiah. Kupiah di kapala wara, nyungkring di atas ne. Nyaman tugasnya kupiah, tapi sandal menanggung beban tuan guru saikungan. Berkah banar sandal guru tu, berkah. Jangan dicuntan. Mentang-mentang berkah dicuntan. Berkah guru ai ja. Luput ngarannya. Wa yaqsiduna bidzalika kullihi, dan bermaksud oleh mereka-mereka si muta'allimin atau si muridin, bermaksud bidzalik, dengan mengerjakan yang demikian itu, kullihi, sekaliannya. Apa maksud kita manggawi ngintu? Menyerahkan pulpen baadab, maamparakan sajadah, maanuakan sandal guru, saraba macam adab tu tujuannya apa gerang? Tujuannya at-taqarruba ilallahi. Nah, niatnya mendekatkan diri kepada Allah. Jadi niatnya bahadam lawan guru supaya kita dekat dengan Allah. Dan itu jadi kenyataan. Berapa banyak orang yang wasil ilallah bibarkatil khidmah, sampai kepada Allah, jadi wali, makrifat, berkat bahadam lawan tuan guru. Berapa banyak itu? Wa talaba ridha syaikhi, dan ia niatnya menuntut karidhaan gurunya supaya dekat dengan Allah, supaya paguruan ridho. Itu niatnya kita bahadam lah. Manyamanakan paguruan niatnya mendekatkan diri kepada Allah dan niatnya menuntut ridho paguruan. Kada sadikit nang kita lihat orang-orang nang bahadam itu sukses. Sukses. Jadi jar bahari waktu di Lawang, di tempatnya Ustadz Muhammad bin Husin Ba'bud. Waktu itu zaman Ustadz Ali Ba'bud lah, atau anak sidin sudah. Ustadz Ali itu bahari masuk unik pang. Sidin bila menerima santri itu kada betes, cangangi sidin ja. Ustadz, ni handak masukakan anak, cangangi sidin. Masuk sidin. Datang pulang, Ustadz, handak mendaftarkan anak, cangangi sidin. Bubulik, aku kada nerima. Kaya itu ja. Ada nang wahini kan betes, zamannya Habib Ibrahim ni betes, zamannya Habib Abdurrahman dulu betes. Kalau zamannya Ustadz Ali Ba'bud tu kada betes, cangangi sidin ja. Masuk. Bulik. Ujar sidin bulik kada. Bib, kaya apa? Bulik. Bulik tu pang. Kada kawa handak mendaftarkan anak. Itu di sistemnya, sistem cangangan sidin ja. Sarah sidin ai, sidin pangasuhnya. Cuma Ustaz Ali itu kada gagampangan itu. Luar biasa nah zaman itu kan. Salah satu guru kita, Fadilatul Ustaz Al Habib Muhammad bin Abu Bakar bin Zain bin Alawi Al Idrus, itu beliau dulu banyak berkhidmah di sana. Salah satu khidmahnya beliau, beliau sering membersihkan apa, rutinitas sidin membersihkan WC-WC nang ada di pesantren situ. Barokah, masya Allah, berkat khidmah. Jadi jar sidin, aku begundul jua jar sidin, begundul bahari 40 arba. Nah, di lawang bahari jar sidin begundul 40 arba. Setiap tuntung begundul minta doa keberkahan dengan Ustadz Ali itu. Minta doa keberkahan, habis itu sidin bahadam jua. Nah, coba kita lihat sukses beliau sekarang. Sukses bagaimana beliau membina dakwah ada di Kalua. Bagaimana majlisnya makmur, berbondong-bondong ribuan manusia datang ke tempatnya beliau. Masya Allah, dengan kesungguhan beliau dan keberkahan daripada beliau berkhidmah kepada guru beliau waktu itu. Banyak cerita-cerita orang sukses itu banyak. Berkat inya bakhidmah. Bakhidmah tu kada mengharap upah lah. Tu bakhidmah. Munnya dibari guru inggih, kada dibari kada ai. Niatakan khidmah. Kaya orang manyupirakan guru misalnya. Manyupirakan sidin. Niatnya maapa nyupirakan guru? Handak maambil untung kah? Kada. Niatnya manulungi sidin tulak ka mana-mana. Guru mambari hiih, kada dibari kada ai. Baranai ai. Nang penting makan hulu ampat sehat lima sempurna. Kan kaya itu niatnya. Niat awalnya tu kaya itu tah. Niat awalnya. Amunnya niat maambil untung, rugi nyupirakan guru tu. Kadang kada dibari sidin, kadang dibari sidin, tapi kada seberapa. Awak uyuh, jar gurunya, kita harus jalan malam ini jua. Subuh harus sampai di anu. Uyuh kada? Uyuh. Tapi kalau niat khidmah, nang iyanya nang kita harapakan keberkahan daripada sidin dan dekat dengan Allah. Berapa banyak orang nang khidmah itu bisa tadahulu sampai inya kepada Allah Ta'ala. Jadi wali inya. Banyak banar nang kaya itu tuh. Bahkan gurunya mati sakali ja, muridnya bisa mati berkali-kali. Artinya hidup baasa tuh. Nang kaya Mbah Soleh, nang kuburannya sambilan buting. Khadamnya Sunan Ampel, Sunan Ampelnya wafat sakali ja, kada bangun lagi sidin. Ada Mbah Soleh, bah wafat, bangun, hidup pulang. Wafat, bangun, hidup pulang. Wafat, bangun. Kaya itu tarus, sampai sambilan. Itu keberkahan daripada berkhadam. Faqad qila, maka dikatakan, arba'atun, ada ampat, la ya'nafus syarifu minhunna wa in kana amiran. La ya'nafu, tidak menyia-nyiakan, asyarifu, oleh orang-orang, oleh orang yang mulia, minhunna, daripada nang ampat itu. Wa in kana amiran, sekalipun inya tu jadi raja. Ulama ni sudah meneliti ada ampat macam gawian yang tidak pernah disia-siakan oleh orang-orang mulia. Sekalipun inya sudah jadi raja, jadi ulama besar kah, jadi raja kah, ampat gawian ini biasanya tetap digawi oleh buhan sidin. Napa nang pertama? Qiyamuhu, berdirinya dia, min majlisihi, daripada majlisnya atau tempat duduknya, li abihi, karena abahnya. Bila abahnya badiri, inya badiri. Inya ni badiri karena abahnya. Abahnya datang misalnya, abahnya datang, badiri inya menyambut. Abahnya datang, badiri, diri inya menyambut. Kuitannya datang nih, badiri inya menyambut. Itu satu kemuliaan yang tidak ditinggalkan oleh orang-orang yang sudah mulia, sekalipun udah jadi presiden. Bila abah kuitannya datang atau abahnya datang, badiri inya. Niatnya apa? Memuliakan lawan kuitan. Satu itu. Kedua, wa khidmatuhu li'alimin yata'allamu minhu. Wa khidmatuhu, dan berkhidmah akan, berkhidmahnya si Inya ini tadi li alimin, bagi seorang alim, yata'allamu minhu, nang ia belajar daripada si alim itu. Orang ni malajari kita, guru ni malajari kita, di situ inya kada pernah meninggalkan berkhidmah. Barang sedikit asal ada. Apakah niatnya itu membantu paguruan. Wassu'alu, yang ketiga bertanya, amma la ya'lamu, daripada apa-apa yang ia tidak mengetahui. Nah, bila kita kada tahu betakun, jangan hidup seumuran kulir betakun. Jangan kaya itu kita, mun kada tahu betakun ja, kada tahu dihukum betakun. Nah, itu pang makanya kita nih hidup kada kawa sadikit ilmu lah. Kita tuh hidup rancaki badadangar, rancaki nuntut supaya kita makin tahu hukum mahukum tuh makin tahu. Jangan hukum tuh kaku, bisi hukum tuh kaku, jangan, jangan kaya itu. Sama imam batal rahatan sujud tah. Atau anu, imam batal rahatan sujud. Ya lah, misalnya imam nih takantut, dengar kita. But, jar imam takantut. Tahu kita nih pada di hadapan kita. Dan biasanya imam bagarak tuh kelihatan ai umbayangnya. Imam nih rahatan sujud. Batal. Kaya apa tuh kita makmum mengganti tak? Bedungsur leh, nang kaya itu leh, ganti kepaimaman. Nah, tuh kada pintar ngarannya. Mun rahatan sujud kaya itu tuh, imam batal, ya sudah, ganti aja ketika kita lagi sujud. Kita yang mengomando bahasa, Allahu Akbar. Mun misalnya karena sudah kawa berdiri, hanyar kita bamaju kaina pas rahatan berdiri. Ini rahatan sujud bedungsur, lihat imam buka. Itu ngarannya kada pintar. Nah, jadi nang mana kada tahu tuh betakon kita, hanya kada tahu tah. Biasa aja pian tadapat lah, suah lah tadapat sapi mati jadi hantu, suah lah. Orang nih nyumbalih sapi, bukah sapinya, maka sudah pagat nih buburungan nih, sudah pagat, bukah sapinya, bukah. Tuhuk urang kampung mancarii. Sakalinya bukah ka hapau. Sapinya hidup, hidup. Isuk hari hanyar dapat urang. Dimapa nintu? Sumbalih ai basa. Sumbalih pulang. Nya ngaji taguh lo kok, tauntal minyak apakah sapi itu. Mungkin tamakan kumpai apakah. Itu ngarannya hayatun mustaqirrah, guru lah. Nah, hayatun mustaqirrah ngarannya, artinya panjang waktunya inya tuh hidup masih kaytu nah. Jadi disumbalih aja pulang. Nah, pas sampai setahun hanyar mati ya, apa? Dodo. Lalain. Nah, lain mun nang napa ngarannya, anu, nang harakatud dabhah apa ngarannya, nang hayam, nah, misalnya hayam nih, itu biar kada disumbalih gin mati, nang kaya kana tabrak, kana tabrak sapida motor, hong, dum, hayam nih kana tabrak, baancap maambilakan pisau, ngo aja manyumbalih, itu biar kada disumbalih tatap ai mati. Nah, tu munnya disumbalih tatap bangkai hukumnya, karena itu bukan hayatun mustaqirrah ngintu. Itu lain hayatun mustaqirrah. Inya imbah kana tabrak tuh, kaini-kaini ja, sudah mati sorangan. Tapi tuan rumah sayangnya, maka hayam jagau, ganal ha pulang. Pas nah, udah kajar. Nah, aja manyumbalih, lumayan aja dijarang hari ini. Dah, tamakan bangkai ngarannya. Biar kada disumbalih ya mati jua. Nah, kada kawa nang ngintu. Lain kaya kasusnya mati jadi hantu tadi. Nah, itu ada bapak disumbalih bahasa pulang. Jadi batakunlah daripada apa-apa nang inya kada tahu. Nang kaampat, wa khidmatuhu li dhaifihi. Berkhadam atau memuliakan kepada tamu. Inya orang-orang besar itu bila tamu datang tetap inya memuliakan lawan tamu. Habib Soleh Tanggul tuh apa kurangnya? Bila tamu datang, bahkan Habib Soleh bisa manawari, "Handak makan napa buhan ikam?" Kaitu Habib Soleh, saking memuliakannya lawan tamu. Nabi Ibrahim, Allah tambah sayang, selalu sayang lawan Nabi Ibrahim. Salah satu amalan Nabi Ibrahim, kada mau makan kacuali baimbai tamu. Sampai beliau diberi gelar Abu Dhifan, abahnya tamu. Bahkan sidin mencari sekitar berapa kilo bejalan mencari urang gasan minta kawani makan. Tuh Nabi Ibrahim katuju makan tuh beimbai tamu Nabi Ibrahim. Cecarian sidin, kawani aku makan, jar sidin. Mun kita kada kawa mamulai nang kaya itu. Hari-hari di WA buhannya. Ji, makanan kah, jar. WA buhannya tarus ai. Kada kawa dimulai. Itu zaman Nabi Ibrahim nitu sidin. Nabi Ibrahim tuh dasar sugih. Dasar sugih. Banyak bisi harta. Wani sidin menyumbalih untuk Allah Ta'ala 100 ikung sapi, 100 ikung onta, 300 ikung sapi, 1000 ikung kambing. Berapa miliar itu duitnya mun wahini? Taajub malaikat. Sampai malaikat tu mengatakan, "Wahai Ibrahim, sungguh luar biasa amalan engkau. Wajar engkau mendapatkan pangkat yang tinggi di hadapan Allah karena amalan engkau seperti ini." Nabi Ibrahim langsung baucap di muntung napa? "Wallahi, demi Allah, lau kana li ibnun, jikalau aku diberi Tuhan anak lalakian, la adzbahannahu fi sabilillah. Anak gin kusumbalih mun Tuhan handak. Di jalan Allah kusumbalih anak tu. Asal Tuhan bari aku anak, wani aku manyumbalih." Saat itu Nabi Ibrahim balum bisi anak, belum bisi anak. Taucap ai, aku munnya baanak lillahi ta'ala kusumbalih anak tu. Kaya itu lo manusia rajin lah. Aku guru ai munnya sugih nah, pesantren ni kada kisah ai, sabulan tu paling kada 50 juta aku mambari. Sudah sugih manang, manang datang. Udah sugih langlam, dide urangnya cungul. Kena guru ai, munnya ulun tapilih jadi kapala baung, kapala patin, kapala tauman, kapala ini, kena pesantren ni kami bantu, manang, janji wara. Dede cungul urangnya, hilang burinik. Dede lagi, imbah duduk kanai gagutuk. Cungul ka pesantren, dede lagi. Bahari belum pemilihan bejanji, hiih haja. Apa-apakah janji itu ini? Setinggi langit nang biru janji. Manis banar pandir, manis pada madu. Sakali nang hudah duduk, pahit pada empedu. Oh, sip ya, Om Jai. Menjanji wara. Kaya itu lo manusia biasanya. Nah, Nabi Ibrahim tu sidin taucap seperti itu. Tapi Nabi Ibrahim lain kaya kita. Tatkala sidin memang ditakdirkan baisi anak, semua janji itu ditunaikan oleh Nabi Ibrahim. Ya, nah, sidin nang hari-hari itu minta napa? "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, anugerahkan ulun anak nang saleh. Bini tuha tu mandul sudah, Sarah. Sarah tu mandul, kada mungkin baanak. Akhirnya Nabi Ibrahim babini pulang lawan Hajar. Hajar mau batianan, mau baanak. Nah, alhamdulillah, Hajar baanak, Sarah mau jua sanganya batianan. Nah, jar almarhum Guru Bakri bahari, barakat mambiniakan laki, jar sidin, bini anum batianan, saurang nang tuha batianan jua. Barakatnya, jar sidin. Cuma tu jangan ditiru gin adegan itu, karena itu akan menyakitkan hati Anda, wahai para wanita. Sakit pian hati. Maka pian tu lain pang kaya Siti Sarah. Sarah di sini lain wan Sarah bahari. Sarah bahari ba inggih pun tarus wan Nabi Ibrahim. Pas sudah Hajar batianan, maanakakan Ismail, singkat cerita umur Ismail sampai 7 tahun. Dituntut Tuhan, tak? Dituntut Tuhan. "Falamma balagha ma'ahus sa'ya." Sampai umur Nabi Ismail itu nang pina kawa kaluncat-kaluncat, kalacung-kalacung, bajalan-jalan, rami sudah kurang labih 7 tahunan. Nah, "Falamma balagha ma'ahus sa'ya qala, ya bunayya inni ara fil manami anni adzbahuka fanzur madza tara." Nabi Ibrahim kan tamimpi. Malam 8 Dzulhijjah tamimpi, "Ya Ibrahim, aufi binadzarika." Wahai Ibrahim, bayari nazarmu. Ingatakan Ibrahim, bahari ikam suah bajanji bila bisi anak sumbalih. Ingatakan janji itu. Maka Nabi Ibrahim bingung, apakah mimpi ini datang dari Allah atau dari setan? Mimpi dari Allah, kenapa isinya nyuruh menyumbalih? Mimpi dari setan, Nabi kada mungkin dimasuki oleh setan. Maka tanggal 8 Dzulhijjah disebut yaumu tarwiyah, hari kabingungan ngarannya. Bingung sidin, mimpi ini datang dari Allah kah, datang dari setan? Bingung. Jadi tarwiyah tu artinya bingung. Jadi ada orang bangaran Tarwiyah, bingung haja gawian, nah, cucuk haja. Napa ya, ka pasar kah? Bingung aku. Napa ya, handak balaki ya? Bingung aku. Bingung tarus, tarwiyah pang ngaran. Malam 9 sama pulang mimpinya. Maka hari 9 disebut Yaumu Arafah, hari pengenalan atau hari keyakinan. Yakin sidin mimpi itu datangnya dari Tuhan. Yakin. Malam 10 tamimpi pulang. Hari 10 disebut Yaumun Nahar atau Yaumul Adha, hari pengorbanan. Hari 10 itulah Nabi Ibrahim bersiap mengorbanakan anak sidin. Ismail tu disuruh dimandii dulu. Nah, itu dalil sindiran. Kurban nang handak disumbalih dimandii dulu. Mbah itu Ismail dipuruki baju, kada usah sapinya dibajui, dosa. Itu Ismail pang kisahnya lah. Dicalak matai, diminyak harumi, diminyak rambuti. Nah, nang minyak rambut tuh yang kita di kampung rajin no meminyaki sapi ta. Nah, Ismail diminyaki rambutnya ta. No, betujuh nang meminyaki nih. Nang sapi nih betujuh no begiliran meminyaki. Ada pampihan acil maminyaki lawas, hanya tanduknya diminyaki sidin. Turun naik maminyaki tanduk kaya itu nah. Cil, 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 sadang, jar urang, sadang, cil, guru handak nyumbalih satumat lagi, jar sidin. Jar urang napa? Asa ampun lakiku kam, jar. Nah, cil mauk jua. Hanyar mati laki pang acil. Mauk jua acil, acil, acil. Hanyar mati laki sidin, tanduk sapi ni asa ampun lakiku, jar sidin. Kadada itu kisah banar ai. Nah, iya itu, kaya apa, apanya kaya apa? Iya, iya, nah, nah. Nah, imbah itu lalu Ismail tadi dibawa oleh Nabi Ibrahim. Ka mana sidin membawa? Ka Mina. Dibawa ka Mina. Makanya kita tuh bila umroh tuh lah, bila musim umroh, mun haji ini mungkin jamaah haji kita nih jauh andakannya lawan Jabal Kurban tuh jauh. Tapi kalaunya urang umroh, tatkala kita melewati Mina Jadid, lewat Musdalifah, lewat Mina Jadid, kena bila lewat pada Mina Jadid tuh kena supir tuh begamat. Mutawif tuh lo besuara ai. Bapak Ibu coba lihat di sebelah kiri kita, jar mutawif. Ha, tuh di atas gunung ada tugu. Tugu itulah Bapak Ibu yang menandai di mana tempat Nabi Ibrahim dulu menyembelih Nabi Ismail. Tinggi di atas gunung andakannya. Nah, pian bilanya umroh melihat ta, oh, di situ leh Nabi Ibrahim bawa Ismail. Tinggi banar. Ismail ni ngarannya dibawa kalacong, kalacong, kaluncat, kaluncat, kakanak dibawa bajalan. Rajin kada bisa dibawa bajalan. Himung ai, himung ai dalam hati Nabi Ibrahim, ikam nak ai kada tahu handak disumbalih abah. Kalacong, kalacong. Sambil maitihi anak, nah, anakku ai. Bungas ada di ikam, harat suara ada di ikam, pintar ada di ikam, paasian ada di ikam, tapi nak ai Allah nyuruh nyumbalih. Mau kada mau ai kusumbalih. Kaya apapun abah cintanya lawan ikam, tatap abah sumbalih ikam nak ai. Jakanya abah kawa mamilih, kada hakun abah nyumbalih. Tapi kada kawa mamilih, mau kada mau abah manyumbalih. Jakanya nang buntat disumbalih, kada papa ai. Nang buntat palalai nyumbalih. Yalah, tanah kuitan haja dijual. Mabuk hari-hari, sumbalih ja Tuhan, palalai nyumbalih. Ngalihi ja lawan saurang. Laju pada mutur disuruh nyumbalih. Tapi ini orangnya bungas, paasian, ya Allah, pintar, menyejukkan hati. Ini nang disuruh Tuhan menyembelih. Ya memang harus ada pengorbanan. Bukti cinta tuh harus ada pengorbanan. Bekorban banar Nabi Ibrahim. Sampai sudah parak ka titiknya, Nabi Ibrahim baucap, "Ya bunayya inni ara fil manam anni adzbahuk." Wahai anakku, aku disuruh menyembelih ikam. Fanzur madza tara. Apa pendapat ikam, wahai Ismail? Mun abah menyembelih ikam, apa pendapat ikam? Apa jawaban Ismail, yo? Bagus banar jawabannya. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. يا أبت, wahai abah ulun, افعل ما تؤمر, gawi apa nang disuruh Tuhan. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Insya Allah pian melihat ulun termasuk orang nang sabar. Jawaban itu membuktikan Ismail itu orang baik. Ismail itu orang saleh. Berarti doa Nabi Ibrahim, "رب هب لي من الصالحين," kabul kada? Kabul. Anak nang saleh tidak pernah menawar apa perintah kuitan. Sumbalih, bah ai. Sumbalih. Akhirnya Nabi Ibrahim siap hendak menyumbalih. Bagus banar Nabi Ibrahim. Jarat, bah ai, tangan ulun lawan batis ulun supaya ulun kada bagagah. Landap-landap, bah ai, ladingnya supaya ulun lakas mati, jar Ismail nih. Imbah itu, bah ai, bila ulun sudah mati kaina, mama tu nah di kakawanan ulun jangan dibariakan bailang ka rumah. Kaina mama, bah ai, kaganangan lawan ulun. Ini ja mama, jakanya Ismail hidup nang kaya ini jua ganalnya. Jangan dibariakan, kasihan mama, bah ai. Coba bayangkan ya, handak disumbalih kaya itu ucapan. Kita kada tasumbalih nintu. Kada tasumbalih, tapi ini Nabi Ibrahim. Bismillah, Allahu Akbar, rak, sumbalih. Kada pagat. Bingung Nabi Ibrahim. Dites ka batu, balah batu. Gantalakan ka puhun gulu, kada pagat. Anehnya am. Sakalinya jar napa? Sebelum Nabi Ibrahim menyumbalih tu sidin baucap, "العون أنت يا ولدي." Semoga Allah memberikan pertolongan terhadap engkau, wahai anakku. دعاء الوالد لولده كدعاء النبي لأمته. Doa kuitan lawan anak laksana doa Nabi terhadap umat. Kabul. Barakat doa itu, jar ulama, lading nang landap tu kada kawa malukai puhun gulu Ismail. Itu salah satu sabab. Nang sabab lain memang Allah mahandaki, ya lah. Nang bahasa tauhidnya tuh. Baya sumbalihan nang katiga, rak, sumbalih, pagat. Nah, jar Nabi Ibrahim, iyam dah. Pagat am gulu Ismail dah. Sakali babuncalak napa? Kibas nang pagat. وفديناه بذبح عظيم. Kami tabus Ismail itu dengan sembelihan nang ganal. Jadilah syariat itu sampai hari ini. Syariat itu berlaku kepada umat Nabi Muhammad tiap tahun, disunnah muakkadkan bagi nang mampu manyumbalih binatang kurban, walau hanya seikung kambing. Asal ada manyumbalih bagi nang mampu, nang kada mampu kada, mahadang dagingnya, urang maatari. Urang maatari, urang kada maatari, dosa gin kuciak-kuciak, aku kada dibari, aku kada dibari, dosa bari supan. Dosa nitu. Nah, itu lalu sunnah. Andai, jar ulama pulang nih, andai gulunya Ismail nang pagat, andai, maka syariat itu tetap berlaku. Satiap tahun kita disunnahkan menyumbalih anak kita saurang. Jadi, nah, untung kada baanak, Pak. Kada nang disumbalih. Nang mana nang baanak, sumbalih pulang. Mending nang buntat nang disumbalih, mun nang pintar, bah, kada tasumbalih kita. Untung nang disuruh ini binatang kurban. Tu untung banar ta. Tu gin banyak nang kada hakon. Nukar iPhone kawa ai. Bakurban dah sanggup. Nih, jangan kaya lah. Nabi kada katuju. من كانت له سعة, jar Nabi, ولم يضح فلا يقربن مصلانا. Siapa nang diberi Tuhan kalapangan rajaki tapi kada handak bakurban, jangan baparak kami. Kami kada katuju. Urang mampu kada bakurban, pamalar, kami kada katuju. Jauh, jar Nabi. Tu disuruh Nabi bajauh tu. Jaka Nabi tu ada di hadapan kita, tahu pada kita ni mampu, tapi kita kada bakurban, jauh, jar Nabi. Jan baparak aku. Ku kada katuju urang nang mampu kada hakun bakurban. Nah, dangari talinga nang baduit nih. Dangari, bakurban walau saikung kambing. Kurban tu binatangnya tiga aja. Onta, sapi, kambing. Sapi tu kerbau tamasuk. Kambing, domba atau biri-biri masuk. Lain pada tiga ni kada kawa. Luku ai, sahari sebelum anu bagarit di hapau dapat payau. Manjangan. Aku guru ai ja bakurban manjangan, bulih lah? Kada. Manjangan kada masuk. Hewan kurban tu tiga aja, onta, sapi, kambing. Hayam pang, makinnya ai. Hayam pulang maka masuk. Kada kawa, kada masuk mun hayam. Nah, cuman mun padilat menumpahkan darah itu tetap disuruhakan. Misalnya nih, misal kita kada kawa bakurban, dasar duitnya kadada, tapi kawa nyumbalih hayam, sumbalih ai. Tapi itu bukan bakorban, hanya sekadar menumpahkan darah. Kan nang tidak ada amalan paling utama di hari Idul Adha dan 3 hari tasyrik kecuali menumpahkan darah. Nah, tamasuk ai jua jar ulama asal ada menumpahkan darah. Cuma kada kawa pang manyaingi pahala bakurban, kada kawa. Urang bakurban itu, "Man qarraba qurbanan fa bi awwali qatratin qatarat min damiha ghafarallahu lahu dzunubahu wa dzunuba iyalihi." Orang nang kawa bakurban, pas disumbalih binatang kurbannya, waktu menyempret darah pertama kali, itu dosa inya dan dosa urang nang jadi tanggungan inya, nang sarumah kah atau nang inya ongkosi, itu sabarataan diampuni oleh Allah Ta'ala. Saikung ja nang bakorban, sarumahan dapat ampunan. Balum lagi padilat nang bulunya binatang tu berapa? Ada nang kawa maitungi bulu kambing lah? Berapa ribu? Itu dihitung satu bulu, satu kebaikan. Makin tabal bulunya, makin banyak pahalanya. Makanya urang katuju biri-biri, rajin biri-biri itu kandal bulunya, ganal pahalanya. Nah, banyak itu. Sapi itu berapa ribu, bahkan jutaan mungkin rambutnya. Saitu pahala mun urang bakurban. Saikung ja nang bakurban tu, sakaluargaan dapat ampunan. Amun urang banazar, urang banazar bakurban tu kada bulih ham. Siapa nang kada bulih mamakan? Si nang banazar dan si urang nang tamasuk dalam tanggungan si nang banazar tadi. Kada bulih menyentuh daging-dagingnya itu. Barataan bariakan ka fakir miskin. Loko ai banazar. Aku guru ai ja bila kana arisan ari raya ni aku nyumbalih sapi, banazar nih. Pas ari Arafah bakuncang. Ari Tarwiyah, Arba parajan bakuncang di Kalua tu. Pas bakuncang Arba, gugur. Wajib tu nukar sapi tu. Arisannya berapa? 20 juta, takor bandar. Arisannya 100 juta misalnya lo, misalnya nih. Arisannya 100 juta, banazar inya handak nyumbalih sapi. Nah, wajib tu nyumbalih sapi. Cuma bila sudah diniatakan nazar, inya kada bulih mamakan, urang nang dalam tanggungan ongkos inya pun kada bulih mamakan. Wajib dibariakan kepada siapa? Fakir miskin. Khusus nih, nang nazar itu untuk fakir miskin. Mun kada fakir miskin, kada masuk. Loko ai pina nang sugih mananai jua kada kawa. Fakir miskin aja. Cuman cari fakir miskin tu gampang. Banyak wahini. Orang nang keperluannya sehari 10.000, ulihan bacari 4.000, itu fakir. Orang nang bacari, orang nang sehari perlunya 10.000, dapat cuma 5.000, itu masuk kategori masih fakir. Tapi kalau orang tu bacari, perlunya 10.000, dapat 6.000, nah itu miskin. Bila sehari perlu 10.000, dapat 10.000, itu cukup ngarannya. Cukup. Nah, ini nang miskin lawan fakir nih, nyaman mencari. Nyaman. Dan status kemiskinan dan kefakiran itu tidak hilang dengan adanya rumah harat. Kada hilang. Loko ai artinya handak bagi jakat. Naik ka rumah sidin nang harat tadi. Napa jar urang naik ka rumah sidin nang harat? Sidin tu sugih, sugih tu bahari. Wahini sidin bangkrut. Rumah tu diulah sidin lagi sidin baduit. Status rumah harat itu kada kawa dipadahkan itu urang sugih, kada kawa. Rumah harat pasti sugih lah? Kada. Bisa jadi rumah harat itu dibangun waktu sugih. Wahini sidin bangkrut, sajampal pirut kada baduit lagi di rumah tu. Rumahnya ja harat. Cuma kada ada lagi nang duitnya nih. Rumahnya ai dijual ya, kamana sidin badiam? Jual rumah tu kada kaya jual amas pang. Hari ini baniat jual langsung tukari urang, balum tantu, apalagi rumahnya ganal. Balum tantu. Jadi status kemiskinan tu kada kawa diukur rumah harat pasti sugih atau rumah buruk pasti miskin, kada kawa jua. Ya ada rumah buruk tapi sugih. Ada jabuk di luar, tapi di dalam AC-nya harat. Nya membungulani maling. Jadi maling kada curiga pada sugih. Ada urang kaya itu. Harat di dalamnya kaya istana, tapi di luarnya jabuk bangat. Kada kawa jua nah, itu miskin jar, kada kawa. Cek dulu bujur-bujur, miskin kada? Apa sugih urangnya? Nah, itu. Dah, kembali ke kitab. Panjang layaunya nah. Kisah Nabi Ibrahim tadi. Sedikit lagi. Wa idza masya ma'a syaikhi, dan apabila inya berjalan beserta gurunya, falyakun amamahu bil laili, maka hendaklah ia berada di depan Falyakun amamahu, berada di depan gurunya, billaili, amun di waktu malam. Adab si murid bila bajalan lawan guru di malam hari, murid badahulu, guru di belakang. Kanapa? Karena malam itu kadap. Mun ada tadung, murid nang dipatok badahulu. Jadi guru kada tapatok. Mun ada licak, murid nang tajulupuk badahulu. Guru kada, itu adab murid mun ari malam. Wa wara'ahu bin nahari, dan di belakang guru si murid ni bajalan apabila di waktu siang. Amunnya siang, dahuluakan guru bajalan, murid di belakang andakannya mun siang. Illa, kecuali, an yaqtadiyal amru, bahwa menuntut oleh satu perkara, khilafa dzalika, menyalahi nang demikian itu. Harusnya kan bila malam murid ni di muka, bila siang murid bajalan di belakang guru. Tapi karena ada satu perkara, satu hal, satu urusan yang menyalahi demikian, apa contohnya? Lizahmatin, karena keramaian. Misalnya guru ni bajalan di acara, acara maulid, acara haul besar, banyak urangnya nah hadir, guru bajalan di tengah-tengah urang ramai, urang banyak, au ghairiha, atau yang lainnya. Apabila si murid tadi, artinya si guru tadi berada di tempat ramai, maka berubah keadaan. Itu berubah keadaan. Wa yataqaddamu alaihi, dan ia maju atau mendahului gurunya, fil mawatinil majhulati, fil mawatini, pada tempat-tempat, al majhulah, yang samar-samar atau tempat nang belum diketahui. Kaya apa contohnya? Lihalil wahli contohnya. Karena keadaan lumpur, balicak. Guru kada tahu di jalan. Guru kada tahu di jalan, maka itu bisa berubah keadaannya. Au khaudin, atau ada lubak, lubang, lubak, lubang sama ai. Wa fil mawatinil khatirati, atau di tempat-tempat yang mengkhawatirkan. Maka si murid tadi bisa berubah keadaannya. Kaya apa berubahnya? Murid harus bedahulu, walaupun ari siang. Harusnya kan bila ari siang tadi murid bejalan di belakang. Tapi karena ada sesuatu darurat, maka si murid harus bedahulu di muka gurunya. Misalnya karena apa? Karena di acara murid tu bedahulu. Nah, murid ni bedahulu. Bedahulu mengawal guru, nah, mengawal di muka, itu. Atau karena ada licak di muka, atau karena ada lubang sing ganalan, atau di tempat-tempat yang mengkhawatirkan, murid tu bedahulu. Ni tempat ni terkenal, urang bisa manawak pakai hintalu tambuk. Misalnya ari malam nih, atau ari apa, ari siang, murid bedahulu. Ibarat ada nang manawak, tatawak murid dahulu. Itu menjagai guru ngarannya. Wa yahtarizu min tarsyishi thiyabi syaikhi. Wa yahtarizu, dan ia menjaga, min tarsyish, daripada mamurancing. Kaya itu ai maknanya lah. Napa yo bahasa Indonesianya yo? Tarsyish, mamurancing. Napa bahasa Indonesianya? Mengenai ai lah. Mamurancing bahasa kita. Min tarsyishi thiyabi syaikhi, daripada mamurancing ke pakaiannya si guru. Tu kita jaga tu. Mau ada licak, jangan sampai guru tajajak licak lalu mamurancing ka baju sidin. Jangan. Apalagi kita nang maranjahakan licaknya. Kana baju guru. Sulisihan kah lawan guru, timbul kita nang maranjah. Tok, licak kana guru. Ya Allah. Kada kawa membayangakan am. Wa idza kana fi zahmatin, dan apabila adalah ia fi zahmatin, pada tempat ramai atau berdesak-desakan, shanahu anha, shanahu, ia menjaga daripadanya, biyadihi, dengan tangannya, imma min quddamihi, ada kalanya di depannya, au min waraihi, atau ada kalanya di belakangnya. Jadi mun guru tu lah di acara, guru di acara. Si guru kita ni hadir di acara, kita maamanakan guru, ada nang di muka membukaakan jalan, ada nang memingkuti tangan guru, misalnya, baik di muka ataupun di belakang. Tujuannya untuk apa? Menjagai supaya guru jangan berdesak-desakan. Itu dijaga nang kaya itu. Mun di tempat ramai atau di acara. Mun lagi tawaf, kada papa ai, bedesak-desakan tu lain wilayahnya pulang. Tawaf di Ka'bah. Kada kawa ai, apalagi urang kaya musim haji ini nang kaya samut ngintu manusia. Kada kawa diapa-apai. Ini mun di acara, kawa kita nang jadi relawan ni apa? Jadi anak murid ni apa? Mensterilkan jalan paguruan. Nah, tambahannya jar sidin, wa idza masya amamahu, dan apabila si murid itu berjalan di depannya guru, iltafata ilaihi, menoleh inya lawan guru, ba'da kulli qalilin, sesudah artinya tiap-tiap bajalan sedikit. Bila murid tu di muka, buhannya ingatakan bila mengawal guru tu, ni nang mengawal guru atau murid bajalan di muka, tamaju murid ni sadikit, dikuleh paguruan tu sadikit. Kena bila maju pulang dikuleh. Ada ini kada mengawal, tahu saurang. Ini musti mengawal paguruan. Guru jauh tatinggal, pengawalnya bedahulu banar. Tu luput ngarannya, tu kada mengawal. Kada mengawal. Orang pengawal itu mahuluakan jalan dan maamanakan jalan. Jaka mengawal mobil sidin sambil dikulih-kulih nah. Di mana mobil sidin? Kaitu urang. Ni mengawal tahu saurang. Jajak ampun saurang. Guru maka tatinggal di tikungan. Nah, tu kada baadab murid kaitu. Nah, bila mengawal tu kaya kaitu tah. Sama nang mengawal bejalan tadi, nang mengawal misalnya mengawal tangan guru, memingkuti guru. Nah, tu kaitu jua dikulih-kulih ke belakang. Luku guru dirunggut bibinian. Tatinggal gurunya. Nah, binian mamiruhuti nang jubah sidin. Tatinggal misalnya tah. Dikulih-kulih sambil. Nah, lawan bila jadi relawan itu nah, mengawal tuan guru, jangan hanya kita itu sekedar mengawal sidin, tapi pastiakan si pengawal ini memberi kenyamanan lawan sidin. Jangan justru sebaliknya, minta maaf, si pengawal ni malah mangalihi lawan guru. Malah si pengawal nang menjajak batis sidin. Kan lucu jadinya itu. Itu bukan mengawal ngarannya. Atau mengawal itu nah, awak diperhatiakan, mengawal. Aku nih handak mairit tuan guru, pastiakan sidin aman, pastiakan sidin nyaman. Salah satu kenyamanan sidin apa? Hidung sidin dinyamanakan. Jangan mengawal mandi kada, besikat gigi kada, katiak bebau. Mengawal sidin lah. Nah, handak siup sidin di jalan. Maka guru ja kami kawal. Kada apa-apa pang jar sidin. Pengawalan ikam bagus tapi bau. Bau mahung jar sidin. Siup sidin. Jangan, jangan kaya itu lah. Turuti nang kaya anu tu. Sebagaimana si guru handak manyamanakan anak murid, anak murid pun kaya itu jua lawan guru. Kaya apa guru manyamanakan anak murid? Tangan sidin tu pasti baparfum. Tangan tuan guru tu pasti baparfum. Basalaman ja, pasti harum tangan sidin. Apa niat sidin maharumi tangan? Supaya hidung anak murid nyaman. Kaya itu, kita kaya itu jua. Habib Anis tu lihat sidin manyamani anak murid. Gaharu nang paling mahal itu nang ditukar sidin gasan maolesi tangan sidin. Harum tangan sidin. Harum banar, minyak harum gaharu nang paling larang itu nang ditukar sidin. Kanapa Bib jar urang manukar larang-larang banar nang kaya itu? Niatku jar sidin menyenangkan hidung umat Rasulullah. Itu sidin wan anak murid. Nah, anak murid lawan sidin harus kaya itu jua. Anak murid lawan guru kaya itu jua. Sebagaimana guru manyamani hidung kita, kita jadi anak murid pun manyamani hidung guru jua. Kaya itu urang harusnya. Ini mengawal, behimat-himat, "Eh, buka jalan," jar. Mau maangkat katiak nang sidin. "Eh, buka jalan." Guru di sini kepala. Ya Allah, guru tabuat di katiak saurang. Jakanya katiak bau harum masih mending. Ya Allah, jangan. Handak raum guru. Nah, jar sidin bejalan. Kasihan sidin lah. Kasihan, kasihan sidin. Jangan kaya itu kita. Nah, kita nih babisa-bisa kaya itu nah maharumi awak. Sama nang artinya handak baragap lawan guru kaya itu jua. Baharum-harum dulu nah, handak baragap tu. Handak baragap lawan sidin, jangan baragap nang awak imbah bajamur satangah hari. Baragap lawan sidin, kasihan sidin. Kasihan sidinnya kaya itu nah. Kebersihan tu disuruh kada oleh agama? At-tuhur syatrul iman. Kesucian itu separuh daripada iman. Ujar pepatah Arab, an-nazafatu minal iman. Kebersihan itu bagian daripada iman, termasuk bawangi-wangian. Jar Imam Syafi'i, "Man taba rihuhu zada aqluhu." Siapa banyak harumnya, ketuju baharum-haruman, bertambahlah akalnya. Amunnya bebau tarus kada nyaman, telah. Nah, itu adab. Kena kita sambung bulan yang akan datang, insyaallah. Fa in kana wahdahu wa syaikhu yukallimuhu. Mungkin situ dulu.